Iya, hepatitis B itu namanya sekarang. Dulu sih sakit kuning. Emang zaman sekarang nih penyakit ganti-ganti nama. Kalau nggak salah, sekarang ada yang namanya penyakit gonorhu. Dulu sih namanya pehong. Pehong? Apa tuh, Bang, pehong? Ya aja kagak ngerti pehong. Pehong tuh kalau kena penyakit pehong, orang jalannya begini. Gimana tuh kabarnya si Tommy? Cowok lu? Biasa-biasa aja. Anget-anget kuku. Anget-anget kuku? Gimana? Sebentar anget, sebentar dingin. Bisa aja. Tapi gue jadi nggak enak nih sama nyak babel lu. Nggak enak bagaimana sih? Iya, gue lu suruh ngebohong terus. Ntar gue bisa dosa nih. Ngebohong? Ngebohong gimana? Ya, lu nyuruh bilang kalau si Tom itu abang gue. Padahal kan dia bukan saudara gue, mah. Itu lagi. Ah, kan gue udah bilang, gue minta bantuin sama elu. Biar gue tuh lancar ketemu sama si Tommy. Lu kan udah tahu, Tin, babe gue tuh galaknya kayak macan. Gak mau anaknya pacaran. Udah deh, bantuin gue, ah. Udah sini aja duduknya. Di sini ademan. Aduh, agak-agak panas juga deh hari ini. Iya, emang. Mah, abang lu mana? Apa sih nanya-nanya abang gue? Naksir. Ah, gila lu. Bukannya gitu. Gue cuma demen sama kepolosannya. Dia mirip banget sama babe gue yang udah meninggal. Waktu itu gue baru berumur 8 tahun. Pantes. Lo demen banget kalau gue ajak ke sini. Gak pernah nolak. Babe gue orangnya baik banget. Dia nggak pernah mukul gue. Kalau dia pergi, kemana-mana gue selalu diajak. Pokoknya babe gue orangnya number one deh. Tapi sayang, babe gue udah meninggal. Ya udah, mulai sekarang lo anggap abang gue sebagai gantinya babe lo. Tapi jangan suka minta duit, abang gue sering bokek. Gila lu. Enggak, gue bercanda kok. Lo udah simpati sama abang gue makasih banget. Soalnya babe gue seneng. Wah, bercanda aja lo. Waduh, bercanda aja lo. Wah, nguap lagi. Ngantuk ya? Malam begadang lo. Itu Bang Mamat. Kita kesana yuk. Ah, enggak ah. Bang Mamat kan lagi repot. Lagi repot apaan? Enggak, yuk ah. Enggak ah. Ayo. Ah. Aduh, untung aja nggak kena kantong menyan gua kan berapa lo. Abang. Ada Titin nih, Bang. Baru pulang sekolah, Tin? Iya, Bang. Gurunya sakit sih. Sakit? Oh, Bang. Guru matematika aja kesian deh. Hampir seminggu 2 kali dia nggak ngajar. Sakit apa sih? Kayaknya sih itu, apa, hepatitis B. Nggak ke dokter? Boro-boro ke dokter, Bang. Paling bisanya juga ke puskesmas. Ya bagus dong ke puskesmas. Asal rajin berobatnya. Atau kasih aja obat tradisional, makan remis, ame minum temulawak. Kalau dia rajin, insya Allah cepet baik. Bener nih, Bang? Ya bener dong, masa yang ngebohong. Tempo hari temen saya namanya, kalau nggak salah si Iwan. Dia tuh sakit kuning, matanya kuning, giginya kuning, semuanya serba kuning. Tapi berhubung dia rajin berobat, dia minum temulawak meremis, cepet baik. Itu sih sakit kuning, Bang. Guru ayah kan sakit hepatitis B. Iya, hepatitis B itu namanya sekarang. Dulu sih sakit kuning. Emang zaman sekarang nih penyakit ganti-ganti nama. Kalau nggak salah, sekarang ada yang namanya penyakit gonorhu. Dulu sih namanya pehong. Pehong? Apa tuh, Bang, pehong? Ya aja kagak ngerti pehong. Pehong tuh kalau kena penyakit pehong, orang jalannya begini. Ngobrolnya di sini. Yuk. Ini kebiasaan nih. Pulang sekolah bukannya masuk dulu. Bukan gitunya. Soalnya ada yang serius lagi diobrolin. Kagak boleh kedengeran siapa-siapa. Secret. Gitu. Apa? Tuh. Mengkeret. Ya si kuno. Bukannya mengkeret. Secret. Rahasia. Oh, begitu. Nih, apa yang dirahasiain namanya? Mau tahu aja. Ada aja. Yuk, Titin duduk dulu ya. Iya. Titin, jangan buru-buru pulang dulu ya. Nyak punya makanan khas Betawi. Perlu dilestarikan tuh. Nggak usah repot-repot deh, Nyak. Sebentar aja. Mah, bilang sama Nyak lu deh, nggak usah repot-repot. Nyak gue sih biasa begitu, dia demen udah nggak apa-apa. Ya kan gue udah sering kesini. Udah deh, lihat aja dia mau ngasih apaan buat lu. Nyak gue emang hobi bikin makanan. Nah, nih. Makan, enak deh. Iya, Nyak. Ini namanya makanan apa, Nyak? Namanya ali begente. Dibikin dari kerak, ya. Disiram pakai gula. Enak deh. Cobain. Iya. Ali begente. Begente. Bagus ya namanya. Tapi lucu. Jangan lupa. Namanya Ali Begente, bukan Halimah Begete. Udah deh, Mat. Lu kagak usah ngebohongin Nyak. Nyak tahu apa yang lu pikirin. Lu suruh kawin aja susah amat sih. Siapa sih yang tungguin? Apa lu ngarepin si Manap mati? Mat, dengerin. Kalau lu masih ngarepin si Fatime, sama juga lu ngarepin bintang di langit. Mana mungkin? Dipilihin yang ini ogah, yang itu ogah. Apa yang lu mau? Bun, semua ada, Bun. Mana meninggal? Hah? Mana meninggal? Iya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mau dikubur di mana? Saya sendiri nggak tahu. Katanya di kampungnya. Wah, kalau gitu kita kasih tahu yang lain yuk. Ayo, kita kasih tahu yang lain. Ken, gue di ngomelin lagi minyak gue. Biasa, gue disuruh kawin nggak mau. Gue kalau nggak inget lo, Ken, gue udah kabur kemana kek. Masa gue dibilang masih ngarepin si Fatimah. Kalau gue pikir-pikir sih, iya juga kali. Tapi gue malu sama bayangan sendiri. Fatimah kan udah punya laki, punya anak. Gua kata juga apa? Gara-gara sering diomelin, si mama terada-rada sarap. Nur, lu kelewatan bener sih sama anak. Emangnya kenapa? Gara-gara lu ngomelin terus, si Mamat jadi senewen, no. No, lu lihat, no. Dia lagi ajak ngomong si Beken. Ya Allah, kenapa begitu tuh anak? Ayo lu lihat sini sana. Ayo cepetan. Gimana tuh? Ya Allah, si Mamat kok jadi begini? Maafin ya. Apa? Bagaimana dong? Kayaknya lu juga sih yang salah ngomelin dia terus. Akhirnya dia jadi stres berat. Bang, apa kita bawa aja dia ke dukunnya? Jangan, bawa dia ke psikiater, dokter jiwa. Wah. Kalau jiwa seni memang begitu ya, Jos. Iya. Biar udah tua masih menyanyi. Buktinya Babe masih bisa nyanyi gambang. Apa lo? Ikut-ikutan aja pada. Lu tahu nggak apa yang lagi kita omongin? Loh, nganu ngomong apa toh, Bu? No, lu lihat sendiri di kandang. Hah? Wah, Bang Mamat edan tenan iki. Turu kok karo si Beken toh? Wah, dia gila bener loh. Kalau begini kita mesti hati-hati. Kita nggak boleh lengah. Kalau dia ngamuk, kita bisa dibacok loh. Dibacok? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Pade. Iya, duduk. Wah, lu gini hari baru nongol lu. Setan bener, udah lama lu gua tunggu-tunggu. Iya, Pak. Baru ini ada waktu. Si mana mana tuh? Hah? Ondel-ondel sama gambang gua tuh kapan nggak dipulang-pulangin? Hah? Ya, makanya itu, Pak. Saya berdua datang kemari mau ngasih kabar. Kabar apa? Lu mau tambahin itu uang sewa gambang sama ondel-ondel gue? Hah? Bukan begitu maksudnya, Pak. Saya datang kemari mau ngasih kabar kalau si Manap meninggal dunia akibat kecelakaan. Meninggal? Iya, betul meninggal. Yang bener lu ngomong? Bener, Pak. Masa saya bohong? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pendek bener umurnya itu orang. Aduh. Jadi gambang sama ondel-ondel gue siapa yang tanggung jawab nih? Ya, kalau soal gambang sama ondel-ondel terserah nanti deh, Pak. Siapa yang tanggung jawab? Saya berdua datang kemari kan cuma mau ngasih kabar kalau si Manap meninggal dunia. Betul nggak, Bu? Iya. Mau ikut ngerawat nggak? Mau sih mau. Cuman, aduh, gue lagi banyak urusan nih. Jadi gambang sama ondel-ondel gue sekarang di mana nih? Ya, kalau soal gambang ondel-ondel, jangan ke Beter, ya Bul ya? Iya, itu di rumah Mamat Bandar Kembang. Nah, saya berdua mau ngurusin sekalian ngasih kabar kalau Manap meninggal. Bapak ikut nggak? Wah, kagak bisa gue. Gue repot banget. Ntar. Lim! Iya, Sini lu, botak. Iya, Bang. Ada apa? Sini, Lim. Hah? Nanti lu ikut dia berdua nih, ya. Lu urus tuh gambang sama ondel-ondel gue, ya. Bagaimana caranya gua nggak tahu deh. Pokoknya lu bawa kemari utuh, ya. Iya deh. Sekarang saya jalan, Pak, ya. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kerjaan lagi yang atuh kok berarti. Kerjaan lah. Wah, nggak ngerutu aja lo, gua hajar lo ntar. Waduh, kok jadi runyam begini urusannya nih?